Baby. Hami nuain dunsyun ngaradi. Hami namar dong tubu tugas sinagarap doho bonah suhuton. Suang soni nang boru dang bere nami salu na dong dingananon. Di ulan nami di bagas tikyon. Imam rito lasin rohanami. Di naung bajalo pas-pasu perbagason. Yanak kon nami dohot parumain nami san bagas zor itu hatta di seranima las rohanami. Marpungo kami na dison mangido tangiang to mata di bata ang giat marhite ulaonon gabe makorhon sada keluarga na bahagia si Jo akabang gabian parhorasan itu julaonon di dosen rohan nami di tangiang nami to mata di bata gabe keluarga na bahagia na sida di tonga-tonga tata lumami di jolon mata di bata so nganima amang pargosin nami jalan namalo nami paridahan na susuk parlopan na tabo na jino manogot pinaulak botari naing manortor mahami hami bono hasuton marga sinaga mangidu hamun hami tu hamuna bono hasuton nami badamang bay majolo alu-aluhum matwa mataribata asang giat mataribata totong na makorasi salu na ulaw nami di baga sadar badamang ma Mauliate ma, la suaksoni ma, torsodamang ma, alu-alu damang ma, tu namong parhami, o punami to kasinaga sa na, asa di ramo ti hami, di bagasan kay basol lasroa, na mangulahon-ulaw non, badamang ma. Mauliate ma, amang namalo nami, noang pe, alu-alu damang ma, tu amat taraja inata soribada na lihat na lolo manataw adong hurang aka pangalahon nami asa totong na sida mangadu di ulaw nami di bagasan tarion asa boy mardalan di bagasan nasroha padamang aluhalo damang ma mauliate ma amang namarami noang pe dobadohan ni na tua-tua marmula din na dengan, marmula na nauli di ulaw nami di bakasatikyon asa dapat taruli paso-paso hasuton namin ang kami sa lupa na pungudisyon marhitehon sa namata di bata badang ma kodang mulay-mulay di badamang be godang mulai-mulai nuaik pe asa marsoba hami to matare bata nang terlumobi amat taraja inata soribada na liat na lolo badang ma godang sobai Temang may badang bekodang soba no pe asa mga liat tami ang liat gabe liat parhorasan di tonga-tonga ni pungan nami paparan niya po nami tugas sinaga di bangsa tikyon anong ko padohan niya tua-tua binua imana tanong liat bahan panuhatan badang mga kodang liat asa tuhata na makorasi punganon jalan liat kahibason
parmusik nami namalo nami ala ditikyon na mahami laho marmeme tuyanak kon nami doho parumain nami jadi mangido kami baik kamu majolo kodang torturan nami naho partusi baik damang mak jumolo makani ator Jadi di hamuna parmusik nami andorang so Panginoon megundak di hamu ang kaparibak make way bigi hamu dalauri jolo molo Panginoon kondang mangalia sehali baru sungguh dia dah terbuka syarahat na mga dinakanas kirawat udah ta isipe pasada jolo mangalia sehali amang namalo nami naik masa sopa-sopa kami tu udah nami on asabay matortor nami tortor naudi kodang naudi bay mamang nanapususi
malo nami. Hala nung asiko be hama buat tu ni godang nami. Mangido hamu. Hami asabay kamu godang di hami songon hatan espiritu meron nami. Binua minamu altio binay tu panuhatan. Bahid damang ma godang sitio las padoma tuha sahatan. Roma raja di belah nami si mandulak rak rombongan badamang magodang panamon-moni. Raja nami sana ada masuk.
asa mengarade ma akar rajai di akauduran pertijangon. Raja nami raja di pergoci pada nami nang rohan marsoba tu raja di hula-hula nami dok sudi rombongan nak tulang nami siak kami hula sinaga badamang mangko dak sobai sarohan marsoba tu nasida. alay molotung perajan yang boru. Holan boru do hela nami. Nahumemehami dia para dipertiknya sederio. Sotung mapakurangi dilas di rohamuna. Buti marajanya mang boru. Gabi majalah horas si matutu. Alani i tu hela do boru nami nang ipoto nami pe. Tu zolo mahamu asa takas rohami. Lahu patuduhon las ni rohatta di ulota di bagasa sederio. Iya itu tetap di samping ni parumay mo to kan ido nomor las roha nasongan ni batu ita salu na rombongan na roma hami at patuduhon las ni roha nami lahu marameme boru do hela nami kay mazuamang na tabuy buti ma